Uba warigeze wibaza nimba hari ahantu ku isi hasa nk'aho isi ihurira n'ijuru, ahantu imisozi isa n'ihagaze mu kirere nk'iminara minini? Mu gihugu c'Ubushinwa hari ishyamba ridasanzwe ryitwa Zhangjiajie National Forest Park. Aha niho hari amabuye arenga 3000 ahagaze nk'imisozi miremire cyane isa n'iyaturutse mu yindi si. Ariko ikintu gitangaje cyane kurusha vyose, iyo ibicu vyinjiye hagati y'iyi misozi, izi nkingi z'amabuye ziba ziboneka nk'aho zireremba mu kirere. Abantu benshi iyo bageze hano hantu bahora bibaza nimba bakiri ku isi canke bari mu nzozi z'akataraboneka. Ariko kandi ikibazo nyacyo gihambaye cyane kigaragara muri kano kanya ni iki: ni gute aya mabuye maremare cyane yashoboye guhagarara gutya imyaka irenga amamiliyoni yahise? Muri ino video, mu buryo bwihuse, tugiye kurabira hamwe amabanga n'ibidasanzwe bigaragara muri ino pariki idasanzwe iboneka mu gihugu c'Ubushinwa. Gumana ntange rero muri ino video kugeza ku musozo, kuko inkuru gihishe inyuma ya zino parike irakomeye cyane. Niba ari ubwa mbere unyuze kuri video zacu, ibuka gukanda subscribe, wongere ukande no kunzogera kugira ngo ibyiza byose binyura hano bihore bigushikira umunsi ku wundi. Aha ni kuri Olivier Info, nikaze mu kiganiro. Mu ntara ya Hunan mu Bushinwa niho hari iri shyamba ridasanzwe ryitwa Zhangjiajie National Forest Park. Ubushakashatsi na siyanse vyerekana ko iri shyamba rimaze imyaka imiliyoni zirenga 300 ririko rirarema izi nkingi z'amabuye zisa n'imisozi igenda irazamuka mu kirere. Izi nkingi z'amabuye zaremwe mu buryo butangaje habaye igitangaza cyitwa erosion. Ibi abenshi mu biga iby'ubushakashatsi n'uburondezi bw'ivy'amabuye barabizi cyane. Amazi, umuyaga n'igihe kinini cyane vyagiye bijya amabuye buhoro buhoro, hasigara izi nkingi ndende cyane ziri mu kirere kandi zitangaje. Zimwe muri zo zishobora gushika kuri metero zirenga 1000 z'uburebure. Iyi ni kilometero irenga uvuye hasi ugashika ku gasongero k'aya mabuye. Iyo igicu kibitwikiriye, biba nk'aho iyi misozi ireremba mu bicu, bikamera nk'aho ari mu ijuru mu kirere kure cyane. Iki nico gituma abantu benshi bavuga ko aha hantu hasa n'isi yo mu nzozi. Mu mwaka w'2009 filime imwe yarasohotse ihindura ukuntu abantu bahora babona iyi pariki n'amateka yayo yose. Iyi filime yari Avatar y'umukinnyi akomeye cyane yitwa James Cameron. Umuyobozi w'iyi filime yaje kuraba iyi misozi mu mashyamba yayo, aje gutembera mu butembere busanzwe, aho yahavuye afata icyiyumviro gihambaye cyane c'isi yo mu kirere yiswe isi ya Pandora. Umusozi umwe muri iyi pariki wakunzwe cyane muri ino filime ku buryo wahavuye uhindurirwa izina, ubu ukaba witwa Avatar Hallelujah Mountain. Uyu niwo musozi watumye muri filime ya Avatar haboneka imisozi ireremba mu kirere n'isi y'agatangaza. Ivyari inkuru mpimbano muri filime vyari vyavuye ku kintu nyacyo kiri ku isi, kandi nico cyabaye icitegererezo n'intango yo kugira ngo hiyumvirwe iyi filime y'akataraboneka. Hafi y'iyi pariki hari ikindi kintu gitangaje cyane, ikiraro c'ikirahure kirekire cyane kiri ku isi. Iki kiraro cyitwa Zhangjiajie Glass Bridge. Iki kiraro kiri mu burebure bwa metero zirenga 300 hejuru y'umwonga. Ni ukuvuga ko uvuye hasi ku mwonga ukaduga hejuru hari iki kiraro hari metero 300. Iki kandi gifise uburebure bwa metero zirenga 450. Ikintu gitangaje cyane kurusha byose kuri kino kiraro ni uko ico kiraro gikozwe mu birahure gusa, ata plastike cyangwa ikindi cyuma gisanzwe kirimwo. Iyo uriko uragicako ushobora kubona umwonga uri kure cyane munsi yawe. Ibi bigatuma abantu benshi bagenda bahagera bagaca batinya gutera intambwe n'imwe iyo bageze kuri kino kiraro. Ariko kandi ku bakunda ubutembere buteye ubwoba no kumenya ibintu vyinshi, iki ni kimwe mu bintu bikomeye cyane bishobora gukorwa ku isi y'akataraboneka no mu isi y'ubutembere. Muri Zhangjiajie National Forest Park niho hantu hari imisozi itangaje cyane ku isi gusumbya ahandi hose higeze habaho. Aha kandi si imisozi gusa, hari n'ibinyabuzima vyihariye cyane bitaboneka ahandi hantu na hamwe ku isi. Muri iri shyamba ushobora kuhasanga Chinese Giant Salamander. Iki ni kimwe mu bikoko binini vy'amazi bishobora gushika ku burebure burenga metero 1.5. Iyi ni imwe mu bwoko bw'ingona zigaragara mu mazi yo muri ino pariki. Hari kandi n'inkende zidasanzwe zitwa Rhesus Macaque. Izi zikaba zigendera mu biti vy'iyi misozi n'amashyamba atangaje y'iyi pariki. Mu kirere cyaho hari n'inyoni zidasanzwe cyane nka golden pheasant. Iyi ni inyoni ifise amabara meza cyane, asa n'ahinguwe n'ubugeni buhambaye cyane n'uburyo butangaje. Ariko kandi muri ino pariki si ibikoko gusa, iri shyamba rifise n'ibiterwa vyiza cyane. Hakaba harimwo amoko menshi ya Chinese fir, utu n'uduti duto. Hakaba hari n'utundi twiza twa Chinese bamboo, utu tukaba dukura hagati y'imisozi n'inkingi z'amabuye atangaje. Ibi vyose bikaba bituma aha hantu hasa n'ishyamba riri mu nkuru mpimbano, inkuru z'akataraboneka. Iki nico gituma iyi pariki yashyizwe ku rutonde rw'ahantu harindwa n'isi yose n'umurage wa UNESCO. Ibaze ko ino pariki isugwa n'abarenga imiliyoni 30 buri mwaka. Raporo z'igihugu cy'Ubushinwa zikaba zerekana yuko iyi yinziriza arenga miliyari 13 z'amadolari y'Abanyamerika igihugu cy'Ubushinwa buri mwaka binyuze mu bukerarugendo. Aya ni arenga miliyari 90 z'amayuwani. Ariko hari ikindi kintu gitangaje cyane muri ino pariki. Naho ari ahantu heza cyane, kugerayo si ibintu vyoroshe kandi ntibikorwa n'uwo ari we wese. Iyi pariki iri hagati y'imisozi minini cyane, kandi kugira umuntu ayishikire akenshi ategerezwa gufata indege imushikana mu gisagara ca Zhangjiajie, hanyuma agafata imodoka iri mu nzira z'imisozi. Bikamara amasaha menshi uri mu rugendo rw'imodoka. Kandi iyo umaze gushika aho, hari aho utegerezwa gufata za modoka zica mu nzira z'ikirere, kandi hakaba hari n'inzira zimanuka mu misozi kugira ushikire bimwe mu bibanza biteye igomwe. Hakaba hari inzira zigoranye cyane gucamwo, ibi bikaba bigoye, bidashobokera bose. Ariko abo bose bageze aho bavuga ikintu kimwe kandi gitangaje: uru rugendo rwo kuhashika ruragorana, ariko ico ubona umaze kuhagera kiratangaje cyane. Muri buno butembere budasanzwe hari ikibazo kimwe n'ikintu gitangaje: nimba Zhangjiajie National Forest Park ishobora kurema imisozi isa n'iyireremba mu kirere, ni ayahe mabanga asigaye ku isi umuntu atarashobora kumenya y'agatangaza? Niba wakunze ibikubiye muri ino video, ibuka kuyisangiza abandi. Ukaba ukunda nawe ibiganiro tubashikiriza, ibuka kugira subscribe kugira ngo tubane umunsi ku wundi. Naho ubutaha.